Ado carito orang yang tidak berilmu, yo ndak, apak-apak ilmu ndak ado. Apak-apak ko ilmu ndak ado, bini duo lah ko. Ayah ni ilmu ndak ado, bini duo lah. Maka, bagak gaek den lah. Nyo bodoh bini duo kan. Jadi, bini gaek ko partamo barnamo Halimah. Urang bini gaek ko Halimah namo. Bini mudo namo Hasanah. Kecek bini gaek ko sumbayang bajamaah awak dah. Jadi, pi uda bisa yo sumbayang luhua nyo diak. Batu sumbayang magarib, suaro uda ilang. Padahal gaek kan ndak pandai lah. Kalau sumbayang luhua kan niang-niang sajo. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Ayek baco dah tanang se, kau turuik se lah den, kan. Sok jurang, sok jurang, awak duo je, kan. Oh, magarib uda ndak bisa. Doa ciek lah dapek. Doa 10. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Di rumah Halimah nyo sumbayang tu jo doa. Di rumah Hasanah nyo sumbayang tu jo doa. Tibo rumah Hasanah tu sanang ati, Hasanah masuak doa namo urang di uda ko. Tibo rumah Halimah lah mangutuak kalam kan. Ko gaek ko nyo baco jo Hasanah 3 ari lai den langkang sapu den. Tu iyo berang ha. Nyo bini duo kan. Tu iyo gaek ko ciek tu dapek doa nyo. Bisuak nyo sumbayang nyo asar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyo ambiak sapu di Halimah lakang, nyo langkang pulo gaek. Ikon ka lamak urang bar, je kan. Alah 3 ari 3 malam, hasanah-hasanah se badoa tadi, padiah bana, tidak lakang padiah bana, kecek si Halimah. Kecek bana bini nan mudo ni doa kan. Oh, jadi baitu. Jadi duduak ka lakang, je kan. Aceh gaek ni. Rabbana atina fid dunya halimah wa fil akhirati halimah wa qina azabannar. Aceh si Halimah kan, amin dah, amin. Itu berarti kapalo nan sampik, kapiah nan sampik, kapalonyo tarah tu. Seharusnyo kalau topi sampik kan dituka jo nan agak gadang, yo nak? An ko kapalonyo tarah. Ha, kan bisa dikecekan kanyo kalau berilmu tu. Wahai adiak sayang, yang Halimah ko, Hasanah ko bukan namo bini nan mudo, tapi Hasanah ko arti kebahagiaan. Hasanah awak di dunia, hasanah di akhirat, berarti bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Kan bisa dijadian kanyo tu. Kalau lai berilmu, yo nak? Atu mangko penting ilmu. Ilmu tu lah nan ka diturunan ka anak cucu awak. Kecekan ka anak tu dari kini-kini, kau mati dah nanti kau kajian yo. Sampai 100 hari tolong kajian. Awak kecekan ka anak tu di ma tingga, di ma barado nanti, yo nak? Kalau awak di kampuang ko, kalau mati dikajian, kalau ka puaso, lai baiak, rayo mandoa, nanti lah mati awak dalam tanah, nanti takana-kana jo kecek tu di anak awak lai. Tapi kalau ndak awak kecekan ka anak awak tu, mako anak tu lah gadang bak kato inyo se iduik. Nyo mancari ilmu sorang, nyo mancari paham sorang. Mako nanti nyo berbenturan lah dengan awak nanti di dalam keluarga tu lai. Yo nak? Tapi ilmu lain lah di luarnyo. Nyo bawa kampuang tu ndak cocok lah. Mangko di sinan nanti akan timbul pertikaian. Nah, tu ilmu. Tu kito cari ilmu untuak mati. Jadi ilmu mati, ilmu mati. Ilmu mati, ilmu mati. Ha, jadi ilmu ko kito, untuak kito cari, untuak kito ka mati. Yo nak? Kalau lah mati, awak apo nan bisa manolong awak lai? Tigo lai nyo. Partamo, anak yang soleh. Yang kaduo, ilmu yang bermanfaat. Yang katigo, sadakah jariah. Tu nan bisa nolong. Anak tu kecil harapannyo tu. Anak ka mandoaan awak tiok ari siang, ari Jumat se ndak takana mantalian awak dek anak ni. Yo nak? Kecil harapannyo. Ilmu yang bermanfaat, lai ado awak maaja anak Iqra, lai ado awak maaja Al-Quran, lai pernah awak ceramah, ceramah awak nyo pakai ilmu dek urang, hancua badan dalam tanah, masih mangalir pahalo. Tarakhir, sadakah jariah. Lai pernah awak katiko iduik basadakah simin ka surau? Lai pernah awak katiko iduik basadakah batu bata ka surau? Lai pernah awak katiko iduik mambalian, yo nak, basi atau semen atau kasiak ka surau? Itulah yang akan mambantu awak nanti dalam kubur kalau awak lah mati. Pitih awak di rekening awak tingga tu. Bini nan rancak tingga. Dak lamo awak mati doh, bini ko balaki lai sia lai.